Government of Nagaland a few days ago, through the Home Commissioner's office, issued a notification to the Dimapur Deputy Commissioner to make sure that prepaid metering system for electricity is enforced and implemented. Now, it is no secret that the GB Association and the District GB Union, as well as the DOCCF, had opposed this for almost a while now, and citing various reasons which it is in the media already for the past few years or so. In fact, a fact-finding committee was also formed in 2023 to see the pros and cons of the prepaid metering system. Now, Nagaland News Network also, in an exclusive report, revealed that the GBs had resented this notification from the Home Commissioner's office, undersigned by the Home Commissioner, and they had also expressed that they are being targeted, especially the Dimapur GBs. Now, DUCCF as well as the GBs also, they had cited on that day during a meeting at a private residence that they all work for the same cause, that is a grassroots level and for the public. And DUCCF had also expressed that they are with the GB associations and unions district as well. Now, today at the council hall here in Duncan Basti, the three organizations got together and had a very lengthy meeting, and after which they gave a press conference in regard to the prepaid system. And again, they reiterated about how they felt targeted, as well as someone even, and I quote, "Do not point the gun at us," is what one of the members, or office bearers, I should say, said during the press conference, and which was indicated to the government of Nagaland. Now, they are still standing strong against the prepaid metering system. Let's have a look at today's press con. Thank you so much, media fraternity. Aji DUCCF aro GB Sadar aro DDGBA, Dimapur District GB Association, ami khan tinjon joint meeting kuri kena, ite ekta duita etu media te kobole mon ase. Ami khan tu 2023-24 para etu prepaid tu implement kuribo koise. Ami khan tu tinta association tu government logote modot kuri kene etu prepaid tu implement kurise Dimapur district te, Maruapatti aro etu commercial hub te. Thik ase, 2024 te etu implement kurise, ite 2025 te ek sal bi gap nohoi kena 16,000 te enhance kuribo kowa tu ami khan tu, ami khan tinta association laga khushi nohoi. Ami khan tinta association tu public welfare karone, public colony leaders ase, association ase. Ami khan public laga kotha tu government logote he appeal kuri ase. Government against kura nohoi. Yate ami khan kobole mon ase, ami khan tinta association para kotha kura tu transformer tu bishi purana hoise, more than 50, 40 years hoise. Etu karone transformer change kuri dibi. Every colony, 97 colony te. Ami khan koise light post tu gap side hoi kena ase, electric pole tu bahal notun dhal dibi. Ami khan tu koise aluminium tar tu, tariff tu, etu khan tu bahal set up kuri kena etu prepaid tu apni khan implement kuribo koile etu bi kuribi. Ami khan tinta association tu government against kura nai. Hoile bi ami khan association tu government against kura nishina, government pra cabinet decision loi kena Home Commissioner directive, Police Commissioner, Deputy Commissioner directive di kena ami khan Dimapur GB kiba gulti hua nishina etu target kuri kena media te black and white te etu mention kura tu ami khan tu etu khushi pa. Tirelessly ami khan tu government laga agent ase koi kena government ke madad kuri thake. GB Association Dimapur, Dimapur Sadar GB Union, DUCCF, ami khan tu grassroot te ami khan hi government help kuri kena hand to hand etu development infrastructure sob bhal para jai ase. Yate ekta kobole mon ase, ami khan public demand, ami khan tinta association laga demand, power department logote humble request kura ase. Itu prepaid to dhalibo koile dhalibi, ami khan objection nai. Hoile bi kunba casual te service kura manu 2-3 hajar tanka pa ase. Kunba hotel te daily wages itu kam kura manu 3-4 hajar pa ase. Ad hoc te thaka khan tu 10 hajar bi nopai. Inika widow khan laga, itu khan laga to domestic laga consider kuri dile bhal ase. Itu bi appeal kura ase. Ama khan 17 district ase. Yate khali aji to Dimapur district te implement kuribo koi ase. Hoile bi ami khan public Dimapur district te public khan prepaid itu ama khan karne paisa to bishi ase, itu karne komti kuribi koi nishina. Dosra district te aro jai kene implement kurile ami khan bia ase koile bi apni khan jai kene look kurile kunu hi bia ase apni khan hi jai. Yate ekta power department officer khan, etu commissioner Nagaland, home commissioner Nagaland, cabinet khan logote ekta enika kobole mon ase. Army Rangabhar nishina, aro etu Dimapur te DC office nishina nohole dangor dangor office te, yate department quarter te, yate department commercial te, aro yate industry te, itu khan poila implement, itu prepaid tu implement kuri dibi. Ami khan 2023 te association para meeting kura. To aji tak tu itu khan tu implement kura nai. Ami khan itu khan logote jai kene hudise, itu khan tu liabilities itu more than 15 years para liabilities itu bill tu na derai kene ase. To public itu khan logote poila implement nokuri kena public logote implement kuribo ka to ami khan tu public logote ase, colony te ase, sector te ase, grassroot te kam kura ase. To public tu koa ase, poila itu commercial aro itu office khan, poila itu bulk te itu lua khan, itu khan hi poila prepaid te commercial khan prepaid itu khan poila halibo koa ase. To public demand tu itu ase, ami khan tu itu tinta association tu itu kotha government logote he appeal kuri ase. Government against kura nai. Public demand tu ami khan tu koi dia he ase. Itu karne ami khan GB association, GB Sardar, DUCCF para government against kura ase bhabna tu nokuribo lage. Aro black and white para tu ini ini nolikhibo lage. Power tu hoile power and functioning tu 17 district ase, equal. Kun thik nai, itu hisab te likhibi na. Hoile bi manu ase, kiba galti tu hoi thakibo. Ami khan itu karani kun hoi. Ite power department khan ite prepaid tu 16,000 halibo koa ase, thik ase. Ite kunba privatize kuri kena, ite government meter te rakhi kena, tai khan department nijor uthai kena, iman fund tu generate kuribo pare ase. Ite privatize kurile department hat te poisa kiman ahibo na nahibo, department janibo. Hoile bi poila koa nishina 2024 te 8000 implement kuri kena 2025 te ek saal bi nohoi kena etu 16 double enhance kura to public tu nopara karne government logote etu khan olop sai dile bhal ase, etu hi koa ase. Ami khan ekta enika kobole mon ase. Poila ami khan public in general department to ahi kena olop public laga brain bi wash kuribo lage. Ami khan prepaid thalibole ase. Jodi electric department pra kuribo noparile bi deputy commissioner, home commissioner pra tai khan tu order di kena colony sector or town te ami khan ke seminar boha dile aji to iman crisis bi nohobo public khan bi. Ami khan bi public laga grievances tai khan logote bi nokobole bi thakise, hoile bi upai nai. Itu khan sob formalities te aha nai. Itu khan sob formalities te ahile aji government directive ki de ami khan itu kure, itu ami khan nomane nishina je bi Dimapur district laga mention kura karne itu clarify kuri di ase. Ami khan Sardar Union, GB Association Dimapur, DUCSF to hole tirelessly government modot kura manu ase, itu karne in future, near future, itu ama khan itu black and white pra ama khan mention kuri kene enika police commissioner or deputy commissioner pra enforce kuri kena apni khan logote kam kuribo enika kiba kibi dhomki to nodile bhal ase koi kena amar laga ekta duita kotha yate ses kura ase. Thank you so much. Ami khan DUCSF side pra bi ekta duita kotha koi dibo. Aji ami khan joint meeting thakise. As moikhan la GB Association President pra mention kura nishina. Tai sob koa tu everything tu practically right ase. Hoile bi ekta duita kobole mon thaka. Ami khan Dimapur Urban Council Chairman Federation, ami khan 97 colonies ase. Tate colony colony te sob GB ase. Ami khan district administration hobi, under DMC hobi, ami khan ki administration pra guidelines de, ami khan tate kam kuri na ekelote mili kena kam kure. Hoile bi etia kobole mon thaka, ami khan Commissioner of Office pra notification gaonbura khan opor te ulaise, date 16 this month te, May te. Tate with our Deputy Commissioner, police force hali kena etu prepaid laga issue te kobo gole jobordost hali kena jabo laga kotha hoi jaise. Moi khan Dimapur tu one of the fastest growing town ase Nagaland nimite. Yate education sector hoile bi, infrastructure sob hoile bi Dimapur te ase. Moi khan etu order te enika police hali kena kurile tu moi khan bi etu tu khushi napai. Aro moreover, yate ami khan laga presentation by the Department of Power, ami khan laga takhan present kurise date 15 te cabinet laga decision nimite. Tate takhan laga point ekta te likhi kena ase, ami khan DUCCF tu after the urban local body laga election piche te ami khan ke illegal, ha, enika mention kuri kena ase. See, moi khan just because of power prepaid laga issue pra, we should not conclusion te nahibo lage. Every aspect aro problems khan, town te kiba problem hoile, ami khan GB chairman colony pra milai kene ami khan public la grievances tu voice kure to. Ami khan prepaid laga issue laga system nimite ami khan voice kura tu ami khan ke illegal banai dibi koa tu itu tu, I think it's very immature from the department. Aji moi khan kiman public nimite voice kuri na ase, itu department te kam kura tai khan karne bi voice kuri ase to. Ami khan yate sob grassroots leaders khan tu voluntary service ase de. Itu kuri kene kiba naam kamaise, nohole kiba paise, itu tu eku nai. Ami khan public hi jani ase, ami khan la viewers jani ase. Iman saal para from the state, itu state creation para ami khan postpaid chalai kena ahise to. Ek bar para prepaid te topple kuri dibole ami khan department ke hudi ase, morom para ami khan ke sensitize kuri dibi, bhal para ami khan ke bujai dibi. Itu age te ami khan mohan speaker para koa nishina, line tar khan bi sabi na, iman purana hoise. Pani girile Dimapur te hodai light bon hoi. Age press conference te bi koise, pani girile kile light bon hoi? Current short pai post khan te. To itu khan sob department la kam ase to look after kuribole. Itya department para bi koi ase ki elected councillor ase, tai khan ke he etu take up kuribo lage. It's okay. Moikhan DUCCF para municipal election time te bi moikhan eku oppose kura nai to. Moikhan willing to cooperate with our councillors. Moikhan willing ase to councillor khan logote cooperate kuribole. Itya laga bi issue te, prepaid la issue te department para councillors khan, 23 councillor ase, tai khan mili kene colony, ward ward te jai kene colony chairman GB lo mili kene we are, moikhan to ready ase. Hoile bi ami khan manga to council wires khan to halibo thaka prepaid nimite itu khan kuri dibi. Electric post khan boli kuribo thaka khan kuri dibi. Itu karne ami khan laga aji meeting te jankari lobo nimite ami khan tinta organization para ami khan team bi set up kuri kena ase. Ami khan find out search committee nishina find out kuribole ase. Actual ground position to department bi kam kuri ase nai, tahan ke check kuribole kam kura nohoi, hoile bi hosa la bi itu implementation to bhal para jabole karne itu team to form kuri kena ase. Itya moikhan la viewers khan, ami khan yate ami khan prepaid laga issue. Bishi manu prepaid itya chalai thakibo, postpaid to napabo. Ami khan prepaid he chalabo laga homai to ahi jaise. Hoile bi moikhan government ke, department ke request kora tu ami khan sob nimite ase. Tate eku kiba faida hoi kena ami khan ke benefit kuribo nimite manga bi nohoi. Itu karne ami khan viewers khan ke janai di ase through this itu platform para ami khan public khan ke, moi khan willing ase government logote cooperate kuribole. Hoile bi department bi willfully ami khan ke bhal para bujai dibo lage, itue janai di ase. Thank you. Acha, to apni August 2023 na, ekta fact finding committee la ekta report hoise na? Yes. Tate last para te likhi na ase, apni khan fact finding committee suggest to opt out of the prepaid metering system na, in the present arrangement. At the same time, if the government or department, in spite of appropriate justification in the interest of the people, fail to honor the relevant facts presented, the DUCCF and GPUD may take further step in the form of agitation. To itu last itu la hisab te to apni khan oppose kuri ase. Aru aji to apni khan welcome kuri ase. Thank you for the question. Thank you, everybody. Ami khan, ami side te na jabo de, direct jabo. Ki reality ki ase, ami direct koi dibo. Sabi, government la power department deficit tu kun side para ahi ase? Number one, itu janibo lage. Khali Dimapur para ahi ase naki? Dimapur para deficit hoi ase naki? Revenue tu kot para ahi ase? Dimapur te ahi ase. To kile nimite government khan tu Dimapur opor te enka bishi step matile cholai thaka nitu to ekdum Etu tu ami khan khushi nalage. Moi khan prepaid tu hoi, ami khan age speaker khan tu koi ase. Government khan logo, power department logo mili kene kuribo koi ase, hoile bi moi khan la demand tu etu ase de. First, council wire dibo lage, post sob bodli kuri dibo lage, transformer bodli kuri dibo lage. Eneka hoise koile ami khan GB aru chairman khan milai kena power department ke cooperation dibo de. First etu kuri dibo lage. Khali ami khan show kuribo karne ekta colony te starting kuri kena ami khan hoi ase de, etu ami khan nocholibo de. Pura Dimapur dali bole ase koile, pura whole Dimapur council wire dibo lage. Council, ami etu aluminium wire tu kunba tu more than 40 years hoise. Bishi purana hoise, outdated hoise. Gorom din ahile tai nijor melt hoi kena jai kena ekjon ekjon ke lagi kena spark hoi jai, tate para biya hoi jai. Etu para first tu koi ase, council wire dibo lage etu, cable dibo lage etu, ekdum bhal bhal dibo lage, post bodli kuri dibo lage, transformer dibo, pura etu complete kuri koile, moi khan tu tai khan ke power department ke etu cooperation dibo aru. Ami khan Nagaland te sabi de, ami ni fact koi dibo. Government benefit nimite prepaid dale ase koile ami khan stand kuri ase de. Hoile bi for few intelligent individual, char jon pas jon profit thabo karne public khan ke mari dibo koile ami khan etu tu namani de. Ami khan jane. Especially ami Dimapurian khan ke koi ase de, ghor te bohi kena, phone dhori kena, group te thaki kena, tate para debate kuri thaki kena, tai ke support kuribo. Etu laga time nohoi de, etia tu bahar te ulabo lage. Ami khan etu hoa nai bole ami khan public sob bahar te mati kena, ulai kena, ami khan etu rally kuribole ase, public movement kuribole ase. Khali Dimapur laga public khan ke bi olop chance dibo na. Government tu kun ase? Ami khan para elect kuri kena patha ase. Public nimite bi tai khan public dukh thaka time te ami khan tai khan laga bacha ase to. Public dukh thaka time te modot kuribo lage. Aro ulta ami khan logo pura ahi kena yate ki ase Dimapur te. Sabse poila tu old meter thaka time te tu 2-3,000 bill ulai. Aro etia smart meter ahise. Tate bi ek mahina te 4-5,000 ahe. To aro etia aru ki lagi ase? Dimapur manu ki komti hoise, ki para mucha nai? Kile khali Dimapur hi sai, Dimapur hi sabi. Sob jamala ki ki hoile sob Dimapur, aru revenue hoise bole sob Dimapur khan bi jani ase. Dimapur government la Dimapur revenue tu sob Dimapur pala ulai ase to. Etu para government ke koi ase, ami khan tu tai khan laga bacha ase. Government loss thakile bi public nimite tai khan bi bharai dibo lage to, modot kuribo lage to. Ulta dia laga nohoi kena ami khan laga olop thaka bi etu bi double kuri kena etu prepaid meter para ulabole kosis kura to ami khan etu mana kura nai. Etu kunba laga mon biya pai ase hoile bi ami tu sida sidi ki kotha public nimite khara ase de. Ami khan chairman khan kamra hoile bi colony laga public para elect kuri kena approval tu government para diye. Government para ahi kena sida tai khan ke appoint nokore. Ami khan colony laga public khan para itu tai tu like ase koi kena tai ke select kuri kena approval government para di thake. Aru ami khan chairman khan bi ami khan nijor khushi para chairman bana nohoi de. Colony laga public para ami khan ke elect, select kuri kena ami khan public nimite ekta colony te ekta chairman aru kamra milai kena public nimite khara ase. Nijor khushi para aha nai. Aji etu koa tu ami laga nijor benefit karne koa nohoi. As a whole, Dimapur public nimite ami khan khara kuri ase. Public right ki ki ase, ami khan last te khara kuribo koi kena ami etu janai di ase. Thank you. Ja. Yate olop supplement kuribo ami. Etia ami respected president khan, ami laga member koi dise. Se, aji ami khan boya tu hoile tu, first of all, media khan logote bishi thanks dia ase. Etia ami khan CSO khan tu media laga osor te bohi loi bi etia ajikali tu sorom bi lage. Ki karne ase koile, Nagaland government tu opposition less ase koi ase. Opposition tu hoile tu ami khan CSO khan hoi jaise. Etia ami khan Nagaland te hodai aji bi agitation, aji bi protest, aji bi etu laga bon son etu bishi ase. Ami khan eneka te bohibole mon nohoi jaise. Kintu aji ami khan boha tohle to sabi Nagaland te 17 district ase. To government to yate Dimapur he target kuri kena aro GB khan bi Dimapur laga GB khan he target kuri kena ase. Ami khan yate DUCCF Chairman Federation khan bi tate to eman khushi pa nai. Kile mane ami khan GB aro chairman khan tohle to ami khan mili kena ami khan free public service kuri kena thaki ase. Etu karne ami khan ke against kurile bi GB khan bi bhal napai. Aro GB khan bi, GB khan ke eneka target kura to ami khan bi khushi napai. Etu karne ami khan yate ekelogte bohishe. Ami yate point ekta te ahi jabo. Sabi, prepaid laga issue te aji boha to central laga, yate central government laga order ase. Yate central government laga order hole to poila government offices aro industry aro commercial area ki ase, etu khan toh sob December 23 te hoile toh etu toh sob complete, etu prepaid TV koina central government la order ase. Aro public laga area te domestic laga toh hoile toh March 2025 te etu complete kuribole central la government order ase. Tate government khan para tai khan laga part toh kurishe na kura nai. Tai khan laga part toh hoishe na hua nai. Government laga offices khan sob thali dishe, department khan, department office toh sob thali dishe. Tate government quarter khan sob di dishe. Se Dimapur laga, Dimapur te sabi, ami khan etu etia ami khan question huda toh, ami khan etu accept kura, oppose kura laga koa nai. Government ke oppose bi nokore ami khan. Aro ami khan otu dine ami khan kura tu bi ami khan directly ami khan oppose kura laga nohoi. Kintu etia ami khan oppose kura tu hoile toh system toh thik hobo lage poila. Poila system toh thik hobo lage. Toh ami khan complain kura tu hoile toh etia government tai khan laga part toh hua piche te ami khan public logote ahi jabi. Ami khan bi accept kuribo. Aro tate ami khan ekbar 2023 te ami khan GB aro chairman khan ekbar etu laga, etu karne ami khan prepaid karne boha toh ami khan bi tate, as per the central and state government directive, all the government offices, industrial setup and commercial establishment within Dimapur should be connected with the prepaid meter, which would consume a major chunk of electricity supply. Ami khan etu pass kuri kena ase. Etu karne etia prepaid laga issue jai time te ami khan March 27 te ekta duita ami khan council para chief engineer, power chief engineer laga office te jaise, power issue karne. Ami khan ja toh hoile toh etu time te department officer khan ami khan ke koa toh, verbally koa toh, ami khan Dimapur te ahi kena prepaid toh dibole ase. Hoile bi, before we start, ami khan ahi kena, Dimapur te ahi kena, GB aro chairman khan logote bhal para bohi kena ami khan meeting kuribo. Dimapur te ahi kena public khan logote bhal para sensitize kuribo. Etu piche te ami khan seminar, awareness laga bhal para dia piche te aro ki wire laga cable dibo thakile toh bi dibo, post change kuribo thakile toh bi kuribo, eneka kura piche te ami khan prepaid toh install kuribo, eneka koise. Number 2, May 14 te DMC chairman aro CEO para ami khan DUCCF office bearer aro GB Sadar office bearer matise. Emergency meeting ase koina ami khan matise. Ami khan 15, kali 15 ase, May 15 ase, ami khan department khan para ami khan mati ase Dimapur te prepaid thalibo karne. Public laga grievances ki ase, apuni khan logo para loi kena ami khan jabo koi kena ami khan ke koa karne ami khan tate DMC office te jai kena meeting bohishe. To ami khan laga public laga grievances ki ase, ami khan chairman GB khan to loi kena jaise. To DMC khan para Kohima te 15 May te loi jaise. Etu laga outcome to eku nai. Aro direct 16 te hole to Commissioner office para etu toh prepaid laga Dimapur te install kuribo na by force para ahi kena etu install kuribo koina order ulai ase. To department para ami khan ke koa toh, aro DMC para on behalf of the Dimapur general public karne ja toh, etu ki hoise? Department khan laga knowledge te nai na, DMC ami khan yate DMC khan laga knowledge te nathaki na government para direct ami khan ke eneka force kuribole order ulai dise. Ami khan, ami respected chairman khan para, president khan koa nishina, ami khan oppose kora nohoi de, government ke oppose kora nohoi, kintu system toh poila thik thak kuribi. System toh, see, etia ami khan laga interstate te kiman light jai kena ase? Interstate laga problem bi ase. Tai khan underground pura hobi, overground pura hobi, pani laga source toh ekta te ase toh. Ekta te ahi kena sob bhag kuri kena ami khan khai ase toh. Etu nishina light hoile bi ekta main ekta para ahi kena ami khan sob etu distribute kuri ase. Etia load shedding start hobo. To department khan para etu khan sai kena etu piche te government para bi order toh ulale bhal. Aro sabi etia ami khan Dimapur te chutu chutu pan dukan tak ami khan tate tai khan ke department khan ke ami khan against nukuri kena etu prepaid sob di kena ase de. Prepaid meter toh sob di kena ase de. Ami khan allowed kuri ase. Yate dukan chutu chutu hoile bi sob ami khan allowed kuri ase. Kuribi, halibi, eku nohoi. Aro kote commercial ase, kote yate etu bhara thaka tinta charta tala khan hoile bi tai khan ahi kena tate transformer dibo koile dibole, halibole diye. Prepaid bi halibo diye. Hoile bi etia general karne, domestic karne toh olop thakibi. Apuni khan laga system toh thik thakibi. Kuribi etu piche te ami khan halibo eneka etu koi kena ase. Etu karne ami khan government aro department logote ami khan request kuribole thaka toh, morom para ami khan ke eneka ahi kena ekbar para toh eneka gun point toh nukurile bhal ase. Ami khan etu request kuri ase. Aro department logote ami khan request kuri ase, government laga order ase koi kena ami khan laga colony colony te ahi kena by force kurise koile toh ami khan tate misunderstanding ahi jabo. Etu sida sidi koi ase. Etu karne ami khan civil society hoile bi ami khan ke ekta ekta ami khan kinuka department aro government ke respect kuri ase etu nishina apuni khan bi ami khan ke respect kuri kena ami khan ekta ekta ami khan coordinate kuri kena ami khan bi apuni khan cooperation di kena kam toh piche hoile bi bhal para kurile kuri kena jai ase bhal ase koi na etu bi request kuri ase. Thank you. So, sir, apni khan 2023 te juntu 10 members fact finding team form kurise, merit demerit association. Hoile bi, sir, etia juntu prepaid metering ahibole ase, etu bi kuntu company ahi ase? Ami khan huna hisab te toh Nagaland Smart Metering Private Limited koina ekta ahi ase. To etu khan laga opor te bi apni khan olop toh chhanbin kurise na kura nai ase? Whether the very private company toh ekta polished organization ase na nai, nohole proper tender para ahise na nai, etu khan bi apni khan olop Supplementing, are they also part of other different companies with the same ownership? Because that is what we are finding out. Sabi, moi khan prepaid laga toh para tak toh mohan la viewers aro mohan la public ke tahan la age te ami khan khara kurinde, ami khan press conference kura time te subject tu najani kene ami khan as a matured organization tu mohan khara kuribo napare. Ami khan DUCCF GB mohan bishi findings kurise de. All Assam Electrical Consumer Union khan bi ase, tahan bi eman strike kurise. Ami last press conference te bi bhal para prepaid laga tu koi dise. Etia question huda nishina private company ekta ase, duita director ase, ami khan jana tak tu. Director Tushar Dalmia aro ekta Suman Chatterjee koi kena ase. Taikhan la head office tu Kolkata te ase. To taikhan bi under the MCA, Ministry of Corporate Affairs te 2024 te register hoi kena ase. To ami khan bhabna kuri kena ahile 2022-23 te prepaid hala la system tu etu tu alag hoise ne, etia alag hoise? Ami khan etu khan ase to kotha tu ami khan department para janibo mon thaka. Etia olop din age te ami khan members khan bi department te jai ase, ami bi jaise, respected officers khan bi log paise. Ekelog bohi kena DPDB meeting te bi bohibo, DUCCF, GB ke matibo koise, mata nai. Discuss kuribo. Ami khan janile ami khan tu public ke janabole ase to. Ami khan against kuribole laga nohoi. Etia coming back, etu age question huda nishina, poila laga ami khan search committee para search findings kura, ami khan tate tu ekdom prepaid tu manjur nai koa tu ami khan ke bhal para bujai dia nai to. Etia bi ami khan bujibo mon ase. Etu para tai khan tu ene hali dibo koi kena Dimapur te, whole Nagaland te 2023 te prepaid hala time te, sorry, yeah, prepaid hala time te kiman Dimapur te thakise, a lot, I think 5000 to 6000 pieces. Extra bi hali dise. To napara nohoi to, department parise to, ami khan oppose kura nai to. Aru tahan etia koa nishina industry, commercial, etu khan to hali kena jai ase ne nai? Ami khan, like, non-local Nagas khan, non-local communities khan, dukan khan thaka khan, etu khan to sob hali loise to. Sob hali loise. To etu para moi khan bi ami khan nijor ke question kuri ase. Ami khan bi etu kura to wrong ase neki ne right ase? Right ase, moi khan bi confuse hoi jaise. That is why etu question te etu reply dibo thaka to ami khan appeal kuri ase government ke, department ke, ami khan ke bhal para bujai dibi na. Inclusive moi khan laga 23 councillors khan ke mati kene ekelote milai kene bujai, eku loss nai to. Because councillor khan nathaka time te back from 2023 GB aru chairman ke chalaise to. Iman saal para 20 years municipal election ULB nathaki kene ami khane sob chutu mutu kam kurina ahise de. Aru aji tu moikhan ke de-recognize kuri dia nishina kura tu ami khan bi mon bikha ase to. Moi khan sob understand kuri ase, municipal councillors tu under the government la directive para kam kuri ase. To public la voice tu kun punchabo? Public la bi ekta welfare organization thake to. To GB association, GB Sadar, DUCCF khan ase to public la voice punchabo nimite. To etu bi nalage kole to etu to public la organization welfare nathaki jabo. That is why ami khan department ke bi, power department ke bi etu koi ase, etu te ami khan DUCCF ke enika laga waste nolobi. We are there to cooperate koa tu it's from a, etu alag bhabna para koi ase. We are there to cooperate koa tu de. We are not saying that etu prepaid laga issue te ahibi hali lobi koa nohoi. We are there to cooperate koa tu department ahibi, administration thakibo, moikhan ke bhal para bujai dibi. We are there to cooperate on that line koa ase de. Thank you. Sir, this is a responsibility question to the DUCCF. Colony te saishe koile sir, bishi bhag commercial building dangor dangor banai na ase. Aro bishi bhag saishe koile transformer tu 250 kVA, nohole 500 maximum kVA thake. Aro bishi bhag commercial building dangor dangor private, dangor poisa thaka manu para banai na rakha khan sir, transformer bi nahale. To apni khan DUCCF khan ke 97 colonies te etu khan ketiaba to bujai de na nobujai de, etu bi ekta. And last question is, sir, etia juntu power department para RDSS scheme ekta ahi kena, Revamp Distribution Sector Scheme, notun electric pole khan hali ase. Etu laga opor te DUCCF council chairman ase, colony colony la, apni khan bi aware ase na nai, etu olop janibo mon jai ase. As far as moi olop age te koa nishina department logote interact kura time te, personal, moi nijor la personal ground para kotha koa time te, tai khan bi June para etu shuru kuribo karne ready ase de. Tai khan side para bi ami khan DPDB meeting te mati kena ami khan ke kotha bi kuribo ase to. Aro cable khan bi bodli kuribo. But why etu achanak para ami khan tu ready ase cooperate kuribole, hoilebi achanak para commissioner laga ami khan office para GB khan ke likhi kena police aro hali kena na implement kuribo koi ase. Etu tu olop ki kobo, olop cross connection hoi jaise neki, misunderstanding hoi jaise neki, miscommunication hoise neki. Yes. Acha, yate ekta ami apni khan media khan ke bi ekbar question kuribole mon. Etu Dimapur central government para to commercial aro office industry khan bulk te chola khan, etu khan to prepaid to dhalibo koise 2023 te. To etu department to etu hoise na hoa nai, apni khan hudise na hudia nai? Aro number 2 ase, central government para to prepaid Nagaland te halibo koa to central laga kotha manibo karone Dimapur district te hi khali implement kuri kena 16 district to hoile etu central ke dogabo na etu halibo. Apni khan bi etu department ke bi question kurise. Ami khan bi janibo lagibo. Khali etu jur para koi thake, etu karone right to everybody na kobo pare to. Etu government against kura nai to. Hoile bi warning dia ase, hoile bi etu na government khan bi etu janibo lage. Light la related to electricity la. Iman sab department pra buhi na ahe, power department. Etu revenue la issue tu ami deficit te ase, crore crore laga, etu dangor wala, dangor wala hoi ase, gap tu. To, tahan pra hodai consumer ke blame kore. Of course, etu system laga constraint khan ase, na? Demand tu ami khan meet kuribo napare, generation kuri ase, etu alak. Hoile tahan hodai blame kore tu consumer khan pra bill thik nai. Te apni 1 mahina te 300 unit khaise. Hoile apni kya 100 lagai di ase. To, tar mane consumer ke blame kore. We are all consumers here. To apni etu tate ki consumer la galti ase na department la galti ase? Etu karne thik ase. Ami age laga ekta reply di dibo, transformer laga. Sabi, ami khan as a council or council chairman, ami khan department logote jai kena direct koi, office te, kot kot te commercial area nohole etu tenant thaka ghor dangor dangor te kote transformer lagabo, ami khan ke list dibi. Aro ami khan fully apuni khan ke cooperate kuribo eneka koi kena ami khan koi kena ase. Aro ami khan tai khan list dia tak to ami khan nije bi ami khan jai kena warning diye. Aro bishi bhag to tai khan bi lagai. Aro department khan nokoile bi ami khan laga area te eneka without transformer tai khan AC panchta, choita, satta, atta eneka chola laga thake bi eneka dikhise koile ami khan etu khan bi ami khan warning di kena lagabo diye. Okay, number 2. Etia department khan ke ami khan koa tu, tai khan, ami khan koa tu ki koi ase? Sabi, ekta colony te kot kot te light billing irregular hoi, direct ami khan ke report dibi. Ami khan council para etu toh action lobo. Eneka bi koi de. Hoile bi, ami khan etia study kuri thaka toh, etu light laga, revenue laga komti hua bishi hua toh government khan he jane, department khan he jane. Public para toh etu toh pending nai de, eman pending nakore de. Light billing toh hodai regular diye. Hoile bi etia revenue laga etia jhamala eman olai thaka toh, ami khan study kuri thaka toh, department khan para tai khan etu bill khan thik thak nai. See, aji ekta officer ahibo, head of department ekta officer ahibo. Tai thaka time te light laga bill toh pending kuri na jaise koile, next officer ahise koile, "Oh, ami thaka time te nohoi, ami khan nohoi tera." Eneka bi thake de, department te. Etu karne revenue toh komti hoi jai. Etu toh public laga golti nohoi. Ami khan jana tak toh etu ase. Ami khan la fact finding report te, point number 2 mentions that privatization. And this is 2023 te August olaise report. And 2024 laga company is sort of allegedly taken over the metering system, prepaid metering system. Now, can you say that it will not be in the interest of the public or local consultation leaders khan la, local leaders khan la consultation na hoi na, eneka korise? So there will be distrust and no transparency anymore. Can we say that transparency nai, government, but they're not transparent, number one, and there will be mistrust from the public to the government in this metering system, because it will be only for profits than for public interest. Yeah, see, ami khan as a consumer, mohan tu consumer rights tu ase tu. And yes, through our cabinet para ami khan prepaid meter, prepaid laga system tu already whole Nagaland te hali lobo lage koina etu tu order tu pass hoise. To etia koa nishina ami khan laga department tu hosa kobo gole tu transparency tu thaka nai de. Transparency thakise koile na, aji tu bhal para ami khan milai kena implement kuri kena work out bi hobo thakise. 2024 laga notun company ekta aise, ami khan aji meeting thakise, District GB Association, Dimapur District, Dimapur District GB Sadar, aru ami khan DUCCF, ami khan committee set kurise. 2003 laga committee laga set kura laga etia aru notun ami khan committee set kurise. To tai khan para ki finding ase, etia notun system aha tu bhal bi hobo pare. Etu karne tai khan find out kuribo. So, it kom se kom 3 to 4 days, working days te tai khan bi finding tu kuri kena tai khan laga assignment tu kuribo. To etu para iman toki ase kuri kena janai di ase. Moi ekta last hobo, etu power la related nohoi, etu coming back to sanitation la, sanitation fee, TMC la. Acha. Etu recently 60 rupees thaka 80 rupees kuri dise to. Hoi. Tahan claim kuri ase on account of increased operational cost. Hoile bi ami khan dikhi kena aha to, etu TMC election noha age 60 rupees thakise, aro hapta te duibar tinbar chapra tu uthabole ahe. Door to door, ene kori dibo. Hoile etia election pa pichete etia hapta te ekbar, ekbar he ahe. Hoi. To kina etu operational cost increase? Apni khan ki bole? Sabi, tate ami kobo. Etu ULB election piche te central te fund ahi jaise. Urban advisor to poisa iman di ase. To etu fund naha age te 50 rupees loi thakise. To fund aha piche te enhance kura to etu transparency nohoi to. Thik ase, enhance kuri dise, kuri dise. Hoile bi public bi janibo lage, media khan bi janibo lage, DMC councillor khan bi janibo lage. Fund naha age te tu 50 rupees loi thakise, fund aha piche te central pra. Etia tu enhance kura tu sorom kotha ase tu. Poila hapta te dubar ahi thaki, etu hapta te char bar bi ahi kena service, public service dibo lage. Dimapur town neat and clean thakibo lage. Ama khan kotha tu etu ase public leader la. Apne hudia kare bishi bhal. Apuni khan pa sir, age te bi, etu department te low cost apuni khan te RTI lagaise, kunba findings bi apuni khan public ke disclose korise. Etia bi sir, apuni khan la follow up kinika ase, etu olop highlight kuri dibo. Ami khan laga, regarding mohan laga tinta RTI na, mohan still on the process of, etu bhal para taike understand kuribole try kuri ase. So very soon from the office of the DUCCF, mohan aro press note te bohibo, aro ki finding paise, kinika outcome hobo aro further step of action, etu tu ami khan media aro ami khan laga fans, mohan la public ke, viewers khan ke janai dibo koina janai di ase. Thank you so much. Now, as you have seen and heard, the president of the Dimapur District GB Association spoke very assertively in regard to being against the prepaid system and question the government, not just the media. Also, if we, the media, is also questioning the government in regard to whether they are actually implementing and enforcing the prepaid meter system, not just to the public or general public, but to also in bulk to commercial companies, maybe even to the Assam Rifles or cantonment areas or any other office establishments and departments, if this is being enforced to them as well. Now, that is one question that it was raised. And also, they have said that they felt targeted by the government in black and white, as mentioned earlier. And the search committee formed from all three will be also going and doing a ground report on this. Will be meeting with the power department, as they have mentioned as well. Now, one thing that popped up during the press con was about a private company from Kolkata that was roped in last year. Now, 2023 was when the fact-finding committee brought out the cons of prepaid system, and one being the privatization of this system, where outside companies will come in and their main concern would be for profits and not for the welfare of the public, the general public in Nagaland. And that was the main concern also. And as we can see that a company was roped in from Kolkata. Now, this company also, they are affiliated, their names are showing in different companies as well. Now, will they be the same ownership of all these companies coming in and taking over the prepaid metering system? Of course, our infrastructure, which was also cited, that transformers in all 97 colonies of Dimapur district needs to be changed. They have cited how old and it needs to be changed, and also the light posts as well. And one major thing was about the tariff cards as well, whether they are properly set up for the prepaid system, the tariff, whether overcharging will be done as well. This is a developing story, and like they said, 15 members are there in the committee right now, all from three organizations, and they will try to pursue this issue and find out. And they are ready for the government to come and speak to them. In fact, even the councillors of the 23 wards in Dimapur have also been appealed to by the DUCCF president, where he has said that they are ready, their tables is open, their doors are open for everybody to come and speak to them and make everybody understand in each various fields and departments and offices and organizations. Esther here with camera person Tamjan for Nagaland News Network.